Mahabharanaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Trishe Namaha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Mahabharanaya Krishna Prema Pradayate Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharane Nirvisesha Sunyavadi Paschatya Desa Tarani. Okay. Thank you all for coming and glories of Haridas, Text 110. What to speak of his touch, just by the sight of Haridas, all of one's bondage from time immemorial is cut to pieces. บอกยินดีต้อนรับสาวทุกท่านนะคะวันนี้เราก็อ่านจากการสรรเสริญไฮดัสนะคะสโลกที่110บอกว่าเราจะพูดเกี่ยวอะไรกับการสัมผัสแค่จากการที่เราเนี่ยได้กล่าวสรรเสริญไฮดัสเนี่ยก็ทำให้บุคคลเนี่ยได้เป็นอิสระจากการถูกพันธนาการทั้งหลาย Turning the essence of all scriptures, the author says, by seeing a Vaishnava, all good fortune is awakened. The living entities are bound by the ropes of karma due to material desires from time immemorial. If they see the supremely liberated Haridas, then their thirst for material enjoyment will be destroyed and they will be freed from all anarthas or unwanted things. เพราะว่าจากการที่บุคคลเนี่ยได้เห็นสาวกผู้บริสุทธิ์เนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยเป็นอิสระจากจะทำให้ความโชคดีของเขาเนี่ยได้ลื้อฟื้นขึ้นมาแล้วก็ทำให้ดวงวิญญาณนั้นเนี่ยเป็นอิสระจากกรรมของเขาหรือว่าความต้องการทางวัตถุ If such a thing happens just by seeing such a person, one can certainly expect more auspiciousness from his touch. This is loudly proclaimed in scriptures. Narottam Das Thakur says, Gangara Parashahaila Paschate Pavana Darshane Pavitrakara E Tomara Guna. After bathing in the waters of the sacred Ganges, many times one becomes purified, but just by the sight of you, the fallen souls are purified. That is your great power. บอกว่าแค่จากการที่บุคคลเนี่ยได้เห็นเนี่ยก็ได้รับความบริสุทธิ์มากขนาดนั้นแล้วเราจะพูดถึงอะไรกับบุคคลที่ได้มีโอกาสในการสัมผัสทันเหมือนกับอันนี้ได้บอกไว้ในสโลกนี้นะคะบายนารตมดัสทากุรบอกว่าจากการที่อาบน้ำในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งแม่น้ำคงคาเนี่ยหลายต่อหลายครั้งเนี่ยทำให้บุคคลเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้นแต่ว่าจากการที่ได้เห็นสาวผู้บริสุทธิ์เนี่ยสามารถทำให้ดวงวิญญาณผู้ตกต่ำเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้นได้ In Srimad Bhagavatam 1.1.14 it says Apana samsitim goram yanama vivishoginan tatak sadyo vimucheta yad viveti swayambhayam. Living beings who are entangled in the complicated meshes of birth and death can be freed immediately by even unconsciously chanting the holy name of Krishna, which is feared by fear personified. ว่าอันนี้ในสรีมบอกว่าตำ1.1.14นะคะได้กล่าวไว้ว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่ได้มีโอกาสในการไม่ว่าเขาเนี่ยจะได้เกิดเป็นหลังจากที่เขาได้เกิดหรือว่าตายหลายต่อหลายครั้งเนี่ยเขาเนี่ยจะได้มีโอกาสนะคะในการที่ได้สวดภาวนาพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ของคริชนาเนี่ยจากการที่เขาเนี่ยได้รับพระเมตตาจากสาวก In Kunti's prayer, she mentions that fear personified is afraid of Krishna, but Krishna is afraid of Mother Yasoda's stick. เพราะว่าในคำปรารถนาของนางกุนตีนะคะนางจะบอกว่าเทพเจ้าแห่งความตายเนี่ยมีความกลัวกับคริชนาแต่คริชนาเนี่ยกลับเกรงกลัวคุณแม่ยโสดา Hard to understand, Yesham samsmananat pungsa sadyat shudyanti vaigriha
Kim punar darshana sparsha pada socha sanadibi sanidyate mahayogin patakani mahanchapi sadyo nashyanti vai pumsam vishnur eva suretaraha. Simply by remembering you, our houses become instantly sanctified, and what to speak of seeing you, touching you, washing your holy feet, and offering you a seat in our home. Just as the atheist cannot remain in the presence of the personality of Godhead, so also the invulnerable sins of man are immediately vanquished in your presence, O saint, O great mystic. ว่าจากการที่ระลึกถึงพระองค์เนี่ยทำให้บ้านหรือว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้น แล้วก็จากการที่ได้พูดเกี่ยวกับสรรเสริญพระองค์เนี่ยหรือว่าการได้เห็นท่านหรือว่าการได้สัมผัสกับท่านหรือการบูชาพระบาทรูปดอกบัวของท่านและการถวายอะไรให้ท่านก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้เนี่ยจะทำให้บุคคลเนี่ยเป็นอิสระจากการถูกพันธนาการทางโลกวัตถุแล้วก็ทำให้ผลบาปของบุคคลนั้นเนี่ยถูกชะล้างไป That was King Yadu glorifying some saintly person that he met. เป็นการสรรเสริญนะคะของกษัตริย์ยาดุ But, we become aware that every devotee, there's some special benefit. So that's why we like to go out with tilak and looking like a devotee, because that reminds people of Krishna. Even they never heard of it, they don't know what it is. It'll remind them of Krishna. เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นมากสำหรับเวลาที่สาวกเนี่ยแต่งตัวเหมือนสาวกเวลาออกไปข้างนอกเพราะเวลาคนอื่นเนี่ยเขาได้เห็นเนี่ยเวลาเขาเห็นตีลักษณ์หรือว่าได้เห็นเราแต่งตัวเป็นสาวกเนี่ยก็คือเขาได้รับประโยชน์โดยที่เขาเนี่ยไม่รู้ตัว Then there's another one from the 10th canto. Na yam mayani tirtani na deva nrich chilamaya te punant urukalina darshanadeva sadhava. No one can deny that there are holy places with sacred rivers, or that the demigods appear in deity forms made of earth and stone. But those purify the soul only after a long time, whereas saintly persons purify just by being seen. บอกว่าอันนี้ในบากวตัม 10.48.31 นะคะบอกว่าไม่มีใครเนี่ยจะสามารถแบบว่าบริสุทธิ์ขึ้นได้ด้วยการแบบว่าไปที่สถานที่แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวหรือว่าเทวดาองค์ไหนที่จะปรากฏบนพระปฏิมาแล้วก็จะอาศัยอยู่บนโลกนี้ในรูปของก้อนหินแต่ว่าบุคคลเนี่ยจะสามารถหรือว่าการทำให้ดวงวิญญาณเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้นได้มันจะต้องใช้ระยะเวลาเนี่ยนานมากกับวิธีการเหล่านั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้มีโอกาสในการคบหาสมาคมหรือว่าได้เห็นสาวกผู้บริสุทธิ์เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้นได้เร็วมาก So when devotees go out chanting, in public, people get purified just by seeing them. What to speak of chanting, then they get the holy name and it's even more purified. แต่ว่าถ้าเกิดว่าแค่สาวกไปหารินามใช่ไหมคะแต่งตัวเป็นสาวกแล้วก็ไปเนี่ยเขาก็ได้รับความแบบว่าบริสุทธิ์ขึ้นเยอะแล้วนะแค่เขาได้ยินแล้วเขาได้ยินพระนามอีกเนี่ยก็ได้ดีเข้าไปใหญ่ Lada yehena daicha kapi hanuman emata haridasa nicha jati nam. Prahlad was born in a demon family and Hanuman was born in a monkey family. Haridas was born in a low-class family. ให้ตัวอย่างนะคะของสาวกประหลาดเนี่ยเกิดในครอบครัวของมารแล้วก็หนุมานเนี่ยเกิดในครอบครัวของลิงแล้วก็ฮาริดัสเนี่ยท่านเกิดในครอบครัวของคนชั้นต่ำ Now that's one vision. When the Muslims government was arrested Haridas, they said, Haridas,
you had such a high birth in the Muslim family. Now, why would you want to chant a Hindu name of God? ตอนที่ฮาริดัสเนี่ยท่านสวดภาวนาพระนามแล้วก็พวกชาวมุสลิมเนี่ยก็จะกลับจับตัวเขาไปแล้วบอกว่าฮาริดัสเธอจะไปสวดพระนามของพระที่เป็นฮินดูทำไมเธอเนี่ยเป็นตระกูลที่สูงส่งของอิสลามของเรานะ So they're thinking that the Hindu birth is low, and the Hindus are thinking the Muslim birth is low, but actually birth is low. Any birth. แล้วเขาเนี่ยเขาก็คิดว่าอ๋อเกิดเป็นมุสลิมเนี่ยมันสูงส่งแล้วสำหรับชาวมุสลิมก็คือเกิดเป็นฮินดูเป็นอะไรที่ตกต่ำใช่ไหมคะแต่ความจริงแล้วเนี่ยการเกิดทุกการเกิดเนี่ยถือว่าเป็นการเกิดที่ต่ำด้วยกันทั้งนั้น Nectar Devotion says we should be embarrassed that we took birth. Not proud of this family or that family, but the fact we took birth means we've forgotten Krishna. We wanted to get away. เราเนี่ยไม่ควรที่จะมีความยโสโอหังกับการกับชาติตระกูลที่เราเกิดมาเพราะว่าการเกิดในโลกวัตถุนี้เนี่ยล้วนแล้วก็เหมือนกับเป็นการเกิดในชั้นต่ำด้วยกันทั้งนั้น Prahlad was the son of a demon, Hiranyakasipu. Therefore, he was not renowned as a devata or a godly person. Hanuman was born in the animal family, so he also cannot be called a civilized person. Just as it is most essential to accept Prahlad and Hanuman as the greatest Vaishnava, it is also most essential to accept Thakur Haridas, who was born in a non-Hindu low-class family as a Bhagavata. ก็เหมือนกันกับประหลาดนะคะที่เกิดในที่เป็นลูกชายของคุณพ่อที่ชื่อว่าที่เป็นมารที่ชื่อว่าฮิรัญญกสิปุเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยประหลาดเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยไม่ได้รางวัลในนามของเดวตะแล้วก็หนุมานก็เหมือนกันเกิดในครอบครัวลิงก็เลยไม่ได้รับว่าเป็น civilized person นะแล้วก็ฮาริดัสก็เหมือนกันเกิดในครอบครัวชั้นต่ำเลยไม่ได้เรียกว่ามหาบากวัตตะ As Haridas, Murari, and Sridhar cried, Vishwambar smiled and ate betel nuts. ท่านฮาริดัสมูราลีแล้วก็สรีดานะคะขณะที่พวกท่านร้องไห้อยู่เนี่ยพระองค์เจ้าวิชัมเบิร์เนี่ยทรงยิ้มแล้วก็กินหมาก Next verse. As the most effulgent Lord sat on a throne, the most effulgent Nityananda held an umbrella over his head. ว่าตอนขณะที่พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยทรงนั่งอยู่บนบัลลังก์เนี่ยแล้วก็พระองค์เจ้านิตยานันดาเนี่ยทรงถือล่มให้พระองค์ถือล่มให้ The Lord smiled and looked at Advaita and he revealed Advaita's internal sentiment. และหลังจากนั้นนะคะพระองค์เนี่ยทรงฟังแล้วก็บอกว่าให้องค์อัดไว้จะเนี่ยจำ remember Listen, O Acharya, do you remember how I made you eat one night? บอกว่าฟังเถิดท่านอาจารย์ท่านจำได้ไหมว่าคืนหนึ่งเนี่ยข้าเนี่ยทำให้ท่านเนี่ยกินยังไง Before I incarnated, you greatly endeavored to bring me. บอกว่าก่อนที่ข้าจะอวตารลงมาเนี่ยท่านก็มีความกระตือรือร้นมากในการที่จะเรียกข้าลงมา As you taught Bhagavad Gita, you would explain everything in relation to devotional service. But who is a proper candidate to understand your explanation? นะคะตอนที่พระองค์ทรงสอนภควคีตาเนี่ยท่านก็ทรงอธิบายว่าการปฏิบัติการรู้ตนเสียสละรับใช้เนี่ยควรที่จะเป็นไปโดยการมีความเชื่อโดยการมีให้กับพระองค์แต่ว่าใครจะเป็นนักแสดงที่ดีที่สุดสำหรับบทบาทอันนั้น If you did not find the devotional meaning of a verse, you would give up all enjoyment rather than find fault with the verse. ถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยคิดว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยไม่มีคุณค่าพอเนี่ย
เธอก็ควรที่จะไปมีความสุขแทนที่จะหาข้อผิดพลาดในวิธีนี้ During your recitation of Bhagavad-gita, whenever you did not find a devotional meaning of a verse, you would renounce all enjoyment while condemning your knowledge as materialistic, rather than finding fault with the verse. เพราะว่าจากการเวลาเราแบบศึกษาพระวจนะก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่สามารถหาถึงความหมายแล้วก็คุณค่าของบทนั้นได้หรือว่าของสิ่งที่เราอ่านนั้นได้เนี่ยดีกว่าการที่เราจะมาหาข้อผิดพลาดจากสิ่งนั้นเนี่ยเราละทิ้งตรงนั้นแล้วก็ไปสนองความสุขอย่างอื่นเนี่ยมันจะดีเสียกว่า Being distressed, you went to sleep without eating. I then manifested myself before you. หลังจากที่เกิดความเครียดเนี่ยท่านก็ไปนอนโดยการที่ท่านเนี่ยไม่ยอมกินเลยทำให้ข้าเนี่ยต้องปรากฏต่อหน้าท่านแล้วค่ะ I consider your fasting as my fasting. Whatever you offer me, that is what I eat. ข้าเนี่ยถือว่าการถือศีลของเธอเนี่ยก็คือการถือศีลของข้าเช่นกันอะไรก็แล้วแต่ที่เธอถวายเนี่ยข้าถึงจะกิน When a devotee of the Lord fasts, the Supreme Lord does not eat. The Supreme Lord never accepts any service from non-devotees. The Lord accepts only the foodstuffs that are offered by his devotees. คำอธิบายบอกว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่สาวกของท่านถือศีลเนี่ยพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยท่านก็จะถือศีลด้วย เพราะว่าท่านเนี่ยจะไม่ยอมรับประทานอะไรที่บุคคลที่ไม่ใช่สาวกเนี่ยถวายให้กับพระองค์ When a devotee of the Lord fasts, the Supreme Lord does not eat. The Supreme Lord never accepts any service from a devotee, from non-devotees. The Lord accepts only foods that are offered by his devotees. อันเดิมนะคะบอกว่าพระองค์เนี่ยจะทรงถือศีลด้วยเมื่อสาวกของท่านเนี่ยถือศีลและจะไม่กินอะไรถ้าเกิดว่าไม่ใช่สาวกของท่านถวาย I cannot tolerate when you feel the slightest distress. Therefore, I appeared in your dream and spoke to you. ข้าก็ไม่สามารถทนกับความเจ็บปวดของเธอหรือความเครียดของเธอได้ฉันก็เลยต้องมาปรากฏในความฝันของเธอแล้วก็พูดกับเธอดังต่อไปนี้ Get up, Acharya. Hear the meaning of the verse. Know for certain that this is the real meaning. ว่าตื่นเถิดอาชาริยะฟังความหมายที่แท้จริงของสโลกนี้เถอะเขาบอกว่าเธอจะรู้ถึงความหมายที่แท้จริง Get up and eat. Do not fast. Because of you, I will incarnate. เพราะว่าตื่นขึ้นมาแล้วกินข้าวเถิดเพราะว่าเธอนั่นแหละฉันเนี่ยจะอวตารลงมา You got up and ate in satisfaction,
Although I spoke to you directly, you thought it was a dream. แล้วเธอก็ลุกขึ้นมาแล้วเธอก็กินจนพึงพอใจหลังจากนั้นเธอก็ฉันเนี่ยคุยกับเธอแต่เธอเนี่ยคิดว่านั้นน่ะเป็นความฝันแต่ความจริงฉันคุยกับเธอจริง In this way, whenever some doubt arose during his recitation, the Lord would directly speak to him in his dream. ๆในลักษณะนี้เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีความสงสัยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพระองค์เนี่ยจะทรงจะมาปรากฏแบบนี้แล้วก็จะมาคอยแนะนำแล้วก็จะพูดกับท่านเนี่ยผ่านทางความฝัน Whenever Advaita Prabhu's recitation of Bhagavad Gita created doubts in the minds of ordinary people and obstacles in extricating meanings favorable to devotional service, he heard the actual purport from Mahaprabhu during his sleep. That's nice. เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ท่านอัดไว้ตาประบูเนี่ยมันรู้สึกว่าไม่เข้าใจอะไรในภควตคีตาก็แล้วแต่หรือเกิดความสงสัยใดๆเนี่ยและในแบบนี้เนี่ยมหาประบูเนี่ยจะทรงมาในความฝันของท่านเพื่อเป็นการอธิบาย The Lord reminded Advaita about all those dreams, days, moments, and verses. แล้วก็พระองค์นะคะก็ทรงลื้อฟื้นนะคะเรื่องราวความฝันของท่านอัดไว้ตาแล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นต่างๆ Mahaprabhu personally reminded Advaita Prabhu about all the verses that he had previously had some doubts about. แล้วมหาประบูเนี่ยก็สอนท่านอัดไว้ตานะคะเกี่ยวกับสโลกที่ท่านอัดไว้ตาเนี่ยมีความสงสัยเมื่อก่อน The glories of Advaita's devotional service are most wonderful. How can I describe the extent of his devotional prowess? เพราะว่าคำน่าสรรเสริญของท่านอัดไว้ตาเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์มากๆข้าพเจ้าเนี่ยจะอธิบายต่อสิ่งที่ท่านเนี่ยมีได้อย่างไร The Lord said, although I explained all the verses, I did not explain one, which I will now explain to you. แต่ว่าพระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าถึงแม้ว่าข้าเนี่ยจะไม่ได้อธิบายให้เธอทั้งหมดแต่ข้าเนี่ยจะอธิบายให้เธออย่างหนึ่งตอนนี้ฉันกำลังจะอธิบายให้เธอฟัง According to their respective sampradayas, people give wrong interpretations. The actual reading of the verse is not sarvatak pani padam tat. เพราะว่าตามหลักของสัมปรดายาแล้วเนี่ยก็คือบุคคลเนี่ยจะให้คำอธิบายที่ผิดกันซึ่งในการอ่านที่แท้จริงแล้วเนี่ยของเวอร์สนี้เนี่ยจะต้องอ่านว่าสารทาปานิ I will tell you without any pretension, the actual reading of that verse is sarvata pani padam tat. เพราะว่าวันนี้ค่ะจะอ่านให้เธอฟังในแบบที่ถูกต้องก็คือจะต้องอ่านว่าสารวัตปานีปาดัมทัต I don't see any difference. No, I see. The one is sarvatak and the other one is sarvata. The right one is just sarvata. So that means different. Everywhere are his hands and legs, his eyes, heads and faces, and he has ears everywhere. In this way, the supersoul exists, pervading everything. ทุกที่เนี่ยจะมีมือของพระองค์ขาของพระองค์ตาของพระองค์มือของพระองค์หน้าของพระองค์อยู่เพราะฉะนั้นแล้วก็หูของพระองค์จะอยู่ทุกที่เพราะฉะนั้นแล้วพระผู้เป็นเจ้าสูงสุดเนี่ยจึงปรากฏอยู่ทุกคนทุกแห่ง I have thus explained the confidential purport of this verse, but other than you, who can understand it? ข้าเนี่ยอยากจะอธิบายเกี่ยวกับเวอร์สนี้เนี่ยให้กับ
เธอฟังแต่ว่านอกจากเธอแล้วเนี่ยจะมีใครสามารถเข้าใจตรงนี้ได้อีก Acharya Goswami was a secret disciple of Lord Caitanya. He understood all of Lord Chaitanya's confidential explanation. อาจารย์โกษานีเนี่ยท่านเนี่ยเป็นลูกศิษย์ที่เป็นความลับของพระองค์เจ้าใจตนะเป็นคนลับของพระองค์เจ้าใจตนะเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับลีลาอันเล่นลับของพระองค์แล้วก็การบรรณนาทั้งหมด After hearing the Lord's explanation, Advaita Acharya began to cry in ecstatic love. Hearing the topic that he desired to hear, he forgot himself in ecstasy. หลังจากที่ได้ยินพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยทรงอธิบายแล้วท่านอดไวตอาจารย์เนี่ยก็เริ่มมีอาการร้องไห้ด้วยความปลื้มปิติสุขทิพย์อย่างใหญ่หลวงแล้วก็เริ่มที่จะฟังเกี่ยวกับหัวข้อที่ท่านกำลังที่พระองค์เจ้าทรงบรรยายแล้วท่านเนี่ยลืมตัวเองไปด้วยซ้ำด้วยความปลื้มปิติสุข Hearing the Lord's explanation, Advaita Acharya began to cry in ecstatic love. Hearing the topics that he desired to hear, he forgot himself in ecstasy. สรุปเดิมนะคะก็คือท่านจะลืมตัวเองไปเลยด้วยจากการที่ตนเองเนี่ยได้ฟังถึงการบรรณนาของพระองค์เจ้าเจตนา Advaita said, "What more can I say? I am glorious to have you as my master." ท่านอดไวตาบอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยควรที่จะพูดอะไรอีกเพราะว่าข้าเนี่ยรู้สึกว่าโชคดีหรือว่าเป็นที่น่าสรรเสริญมากที่มีท่านเนี่ยเป็นเจ้านายของข้าพเจ้า Advaita Gosai became overwhelmed in ecstasy and completely forgot himself on seeing the Lord's manifestation. แล้วก็อาดไวตาโกซานีเนี่ยก็รู้สึกมีความปลื้มปิติสุขอันใหญ่หลวงแล้วก็ลืมตัวเองไปแล้วก็โดยจากการที่ตนเนี่ยได้เห็นการปรากฏของ Wow, I know for certain that anyone who does not believe these topics goes to hell. บอกใครก็แล้วแต่ที่ไม่เชื่อในหัวข้อนี้เนี่ยจะไปนรก Impersonalists maintain the reading as sarvatak, from everything, while superficially accepting the meaning as sarvatra. I see. Everywhere. The personalists accept the form of the Supreme Lord, since the impersonalists propound the theory that this material world is false. They do not accept that the hands, legs, ears, eyes, and face of the Lord are eternal. Through the philosophy of Chincha Beta Beta, simultaneously one and difference, one can realize the Lord's senses worthy of eternal service, apart from the enjoyable forms that are seen through external vision. บอกว่ามีคำที่เขาใช้ว่าสารวัตะเนี่ยแปลว่าจากทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าเราเนี่ยใช้คำว่าสารวัตะซึ่งแปลว่าทุกคนทุกแห่งนั่นหมายความว่าพระบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าเนี่ยทรงมีหูมีตามีปากมีมือของพระองค์เนี่ยอยู่ที่ทุกคนทุกแห่งอันนี้คือสิ่งที่เราจะเชื่อแล้วก็หลักปรัชญาที่ว่าอจินตะเวดาเนี่ยอันนี้ก็คือเหมือนกับเรามีความเป็นหนึ่งแต่ในระหว่างในหนึ่งนั้นเนี่ยเราก็มีความต่างเหมือนกันค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะต้องมีการรู้แจ้งแห่งตนกับหลักปรัชญานี้ The Lord's senses Mahabhagavata always sees the Supreme Lord as Purushottama, the supreme enjoyer, and Rishikesh, the controller of the senses.
Rather than seeing the external world with a spirit of enjoyment, they see everything as a source of enjoyment for Purushottam. As followers of Vishishtadvaitavad, the philosophy of specific monism, consider this material world as the gross body of the Supreme Lord, or as followers of Kevaladvaitavad, the philosophy of exclusive monism, deny the existence of the material creation. Such conceptions are not necessary in the most valuable philosophy of Achintya Beda Beda. บอกว่าบุคคลที่เป็นมหาภกวตะจะเห็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าในรูปของปุรุโชตตมะหรือว่าเป็นผู้สนองความสุขผู้ยิ่งใหญ่หรือว่าฮาริชิเคชะก็คือผู้ที่เป็นผู้ควบคุมของประสาทสัมผัสนั่นเองนะครับแล้วก็คือจะมีความเข้าใจว่าพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่หมายไว้เพื่อสนองความสุขสูงสุดอันนี้ถือว่าเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องที่สุดแล้วก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับอาจินตเบดาตัวนี้ด้วยว่า There is no impediment for a devotee whose eyes are smeared with the ointment of love to always see the Lord's eternal form with all his limbs and sublimbs. Although this temporary material world, the mundane conceptions that are born from aversion to the Lord's service appear factual, there are no anarthas present in the conceptions of the pure spirit soul. The artha, our goal of the living entity, is to take shelter of the worshipable Lord. อันนี้โดยสรุปเลยแล้วกันนะคะบอกว่าในตามหลักการของพระเวทแล้วเนี่ยก็คือเราจะมีความเชื่อถึงรูปลักษณ์แล้วก็การมีอยู่ของพระองค์ว่าพระองค์เนี่ยทรงปรากฏทุกคนทุกแห่งแล้วก็สำหรับดวงวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยคือเขาเนี่ยจะมีดวงตาที่เปรียบไปด้วยความรักต่อพระผู้เป็นเจ้าเสมอเพราะฉะนั้นเขาจะเห็นสัจธรรมเนี่ยได้อย่างถูกต้องอนาถาก็คือความแต่สำหรับบุคคลที่ยังมีความต้องการทางวัตถุอยู่เยอะเนี่ยคนนั้นเนี่ยก็อาจจะมีจุดมุ่งหมายที่ดีเหมือนกันแต่ว่าจะไปถึงได้ยากต้องใช้พระเมตตาของพระผู้เป็นเจ้าเป็นสิ่งที่คอยช่วยเขา Therefore, one does not have to always maintain the concept of soliciting material enjoyment as done by the living entities who are controlled by material enjoyment and forced to enjoy the fruits of their karma. This is the Lord's desire. As long as the fruitive workers maintain anarthas, they consider temporary objects as enjoyable and the universal form as concocted or imaginary. เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งมีชีวิตเนี่ยในโลกวัตถุนี้เนี่ยถึงได้ทำงานไปแล้วก็ถูกบังคับให้สนองความสุขหรือกับจากกรรมที่เขาเนี่ยได้ปฏิบัติจากกรรมดีที่เขาเนี่ยได้ปฏิบัติเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยถึงเรียกว่าอนาถะหรือว่าความต้องการที่จะหรือว่าความไม่ดีที่อยู่ในใจของคนอยู่ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะถูกจักรวาลเนี่ยบังคับให้เขาเนี่ยต้องสนองความสุขกับ The impersonalists who search after indifferent Brahman consideration, the indifferent Brahman, consider the existence of material form as a born of sensual perception and display indifference towards the acceptance of temporary material existence. Since the followers of Shuddha Dvaita philosophy are unable to perceive spiritual ecstasy in this external world, since they accept that the spirit soul is devoid of ecstasy, since they always express a difference of opinion and ascertain the relationship between Satchidananda and this material world, they are unable to realize the actual meaning of the Achintya Beda Beda philosophy. This Sarvatra
Pani Padam Tat verse has appeared in order to reveal that the energetic Lord is present everywhere in his Satchit Ananda form. อันนี้เนี่ยได้อธิบายไว้ในโลกที่ไม่ถาวรนี้นะคะเซนฟอร์มและผู้ที่ปฏิบัติตามสุดาไดไวตาเนี่ยปรัชญานั้นเนี่ยจะสอนว่าเขาเนี่ยจะไม่ค่อยมีความเชื่อเกี่ยวกับโลกทิพย์สักเท่าไหร่การมีอยู่ของโลกทิพย์แต่เขาเนี่ยเขาจะยอมรับในดวงวิญญาณทิพย์อยู่แต่ว่าเขาก็จะยังไม่มีความเห็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างความสัมพันธ์ของกับพระผู้เป็นเจ้าแล้วก็ในเรื่องของสัจจิตอานันดะนะคะว่าโลกวัตถุนี้เนี่ยมันอยู่ภายใต้การควบคุมของพระผู้เป็นเจ้า A faithless person will be deceived from the actual truth that lies in Sri Gaurasundar's explanation and in Sri Advaita's acceptance of that explanation. Degradation in the form of temporary material conceptions will be the only gain for such a person. เพราะว่าที่แท้จริงแล้วเนี่ยก็คือสำหรับบุคคลที่ไม่มีความศรัทธาในวิธีนี้เนี่ยเขาก็จะไม่ได้มีโอกาสที่จะได้รับพระเมตตาหรือว่าเข้าใจเกี่ยวกับการอธิบายนี้ของพระองค์เจ้าโกรสุนดรได้ A Mahabhagavat can understand the explanations of Advaita, who was personally taught by Lord Caitanya. บุคคลที่เป็นมหาภารวตเนี่ยจะสามารถเข้าใจเกี่ยวกับการอธิบายของพระองค์เจ้าอดไวตะบุคคลที่ได้รับการสอนโดยพระองค์เจ้าเจตัญญาโดยตรง Although the explanations of Advaita are born of Achintya Beda Beda, Achintya Abeda, or inconceivable oneness, they are actually Achintya Beda Beda. Exalted Vaishnavas can understand this. Ignorant persons consider Sri Advaita a preacher of Kevala Advaita and Sri Gaurasundar a preceptor of Dvaita, which is opposed to the philosophy of Chintya Dvaita, conceivable duality. Since some degree of Mayavada philosophy was preached among Advaita's so-called descendants who were unable to understand his actual purpose of his explanations, even today the same seed of aversion to devotional service is creating sentiments that are opposed to pure devotional service. They do not know that Sri Advaita Prabhu did not give any explanation that was not approved by Caitanya Dev. บอกว่าตอนแรกเนี่ยได้อธิบายโดยท่านการอธิบายของท่านอัดไวตประบูเนี่ยก็คือได้เกิดมาว่าได้เริ่มมาว่าอจินตเบดะแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็มีการสอนมาว่าอจินตเบดะเบดันตะโอ้ยไอเองก็งงนะแล้วก็บอกว่าอธิบายเกี่ยวกับอันนี้เนี่ยเพื่อให้การเข้าใจของสาวกบุคคลผู้ที่อยู่ในวิชาเนี่ยจะเข้าใจว่าอัดไวตประบูเนี่ยเขาเนี่ยเป็นครูสอนเคลเวตซึ่งเป็นหลักปรัชญาของสรีโกรัง Advaita and Shuddha Advaita, but Lord Caitanya perfected it all with the Achintya Beda Abeda Tattva, the inconceivably simultaneously one indifference. That covers everything. And actually, we can't explain or understand anything
without accepting that. อืมเพราะฉะนั้นอันนี้นะพระองค์เจ้าเจตเนียก็สอนมา ก็คือเราจะต้องยอมรับตรงนี้เพื่อที่จะให้ถูกต้องก่อน so what is the correct one Maharaj Ajinta Veda Achintya Veda Veda Tattva. That's correct. They're all, correct in some way, but mostly trying to, change the previous one. I don't know exactly. Even I saw someone ask Prabhupada in Hyderabad, and he just didn't even. Someone said, "Well, how do you explain all these?" And Prabhupada didn't even pay attention. He just talked about Krishna. But Achintya Abheda Tattva, that is inconceivably the same and different. This is the most important part of our philosophy, given by Lord Chaitanya. เพราะฉะนั้นนะคะอันนี้เนี่ยในส่วนนี้เนี่ยแม้แต่ศิลปภานะคะท่านก็ไม่ได้ไปบรรยายลึกมาก เพราะมันอาจจะค่อนข้างจะแบบเข้าใจยากนิดนึงแต่ว่าในส่วนที่เราจะเข้าใจก็คือเข้าใจในส่วนแรกก็คือบอกถึงความว่ามีความเหมือนกันในในคุณสมบัติแต่ว่าต่างกันในรูปแบบของปริมาณเหมือนแต่ว่าไม่เหมือน As the Vedas have various opinions, the statements of Advaita Acharya are very difficult to understand. อันนี้เป็นหลักของพระเวทแล้วก็ในหัวข้อนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่เข้าใจยากมาก Since the so-called descendants of Advaita Acharya, who could not understand his explanations, taught people that considerations unfavorable devotional service should be accepted by devotees. Panchopasana, worshipping the 5 demigods, has gained more respect in various parts of Bengal and Assam. Thakur Vrindavan Das has stated that his various injunctions of the Vedic literatures appear contradictory from the external point of view, and as a result, various philosophies like Kevala Advaita, Shuddha Advaita, and Dvaita Advaita have arisen. People who are unable to understand Advaita Acharya's words and behavior support various philosophies that they claim Advaita taught, while actually Advaita has taught the world on the basis of Sri Caitanya Mahaprabhu's teachings. ก็อธิบายนะคะถึงคำสอนของพระองค์เจ้าของท่านอัดไวตาอาจารย์ค่ะว่าท่านเนี่ยในการอธิบายปรัชญาของท่านเนี่ยก็คือมาจากการที่ท่านเนี่ยได้เรียนมาจากพระองค์เจ้าเจตญาอีกทีหนึ่งแต่ว่าบุคคลในสมัยนั้นเนี่ยก็ใครที่จะเชื่อปรัชญาที่นอกเหนือไปจากนี้เนี่ยก็จะมีในการเชื่อปรัชญาที่เป็นเควลาไวตาสุดลาไวตาแล้วก็อัตตลาไวตาอะไรเนี่ยอันนี้คือพวกในปรัชญาเนี่ยเขาคิดค้นกันมาบางคนเนี่ยก็จะไปเชื่อในตรงส่วนนั้นแต่ว่าท่านอัดไว้แต่เนี่ยจะสอนแบบที่พระองค์จะแบบที่มหาประภูเนี่ยทรงสอน Although his explanations appeared contradictory, they were approved by in agreement with those of the Sri Caitanya. Although the explanations presented by Sri Caitanya support the philosophy of inconceivable oneness, they nevertheless simultaneously support the philosophy of difference. Therefore, they are not the subject matter of material thought. เพราะว่าหลักปรัชญาส่วนอื่นเนี่ยคือเขาจะยอมรับในความเป็นหนึ่งก็คือในความเหมือนกันในความเป็นหนึ่งแต่ว่าปรัชญาที่พระองค์เจ้าเจตเนียสอนเนี่ยท่านจะสอนว่าความเป็นหนึ่งมีความเหมือนแต่ว่ามันมีความต่างจากความเป็นหนึ่งด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยคือสิ่งที่ท่านสอน Who can understand the statements of Advaita? Know for certain he is non-different from the Supreme Lord. ใครจะสามารถเข้าใจสเตทเมนต์ของพระองค์เจ้าอัดไว้แต่ได้ซึ่งเป็นบุคคลที่ไม่มีความแตกต่างจากพระผู้เป็นเจ้า The autumn clouds do not rain everywhere, but rain only on some fortunate places.
หมู่เมฆอะตอมเนี่ยเขาจะไม่ได้ตกฝนตกทุกที่เขาจะตกในเฉพาะที่ที่โชคดี Purport. During autumn, it does not rain everywhere at the same time. It rains in some places, and it does not rain in others. Fortunate places can expect rain during autumn. The statements of Advaita Prabhu also brought good fortune to some persons, but created misfortune for others. เพราะฉะนั้นการตกเนี่ยออดัมนะคะมันจะไม่ได้ตกทุกที่ แต่มันจะตกเฉพาะบางที่เนี่ยมันจะตกทุกที่แต่ว่าที่มีความจำเป็นสำหรับฝนนั่นนะคะเขาเนี่ยจะได้รับประโยชน์จากฝนเต็มๆเหมือนกันพระเมตตาของพระองค์เจ้าใจตเนี้ยเนี่ยก็ทรงแผ่ไปทั่วเหมือนกันแต่ว่าเป็นบุคคลที่โชคดีเท่านั้นเนี่ยที่เขาเนี่ยจะโชยโอกาสจากฝนหรือว่าจากพระเมตตาที่ตกลงมานี้ของพระองค์ While describing Sri Krishna and Balaram's Vraja pastimes that were performed during the rainy and autumn season, in Vrindavan, Sukadev Goswami spoke as follows. During the season, the mountains sometimes released their pure water and sometimes did not. Just as experts in transcendental science sometimes give the nectar of transcendental knowledge and sometimes they don't. อันนี้นะก็ได้อธิบายนะเกี่ยวกับคริชนาและบารามที่ลีลาที่บราจานะคะว่าพวกท่านเนี่ยทรงแสดงลีลาอะไรบ้างในฤดูฝนนะคะหรือว่าฤดูฝนแล้วฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยที่บรินดาวันนะคะสรีสุคเดวโกสวามีทรงพูดดังต่อไปนี้ว่าในฤดูเหล่านี้เนี่ยภูเขาเนี่ยจะให้น้ำที่บริสุทธิ์นะคะและบางครั้งเนี่ยก็ไม่ให้เหมือนกันกับศาสตร์ทิพย์ที่บางครั้งเนี่ยจะให้น้ำทิพย์แห่งความรู้ทิพย์และบางครั้งก็ไม่ให้ In this way, Advaitacharya has no fault. People understand his explanations according to their own piety or impiety. เพราะฉะนั้นแล้วท่านอดไวตาจารย์เนี่ยจึงไม่มีความผิดพลาดอันนี้เนี่ยสิ่งที่ท่านให้มาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับบุคคลว่าบุคคลเนี่ยจะสามารถเข้าใจได้ก็ขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์หรือว่าบุญที่เขามี The only engagement of Advaita is to serve the lotus feet of Lord Caitanya. The activities of a Vaishnava society are evidence of this fact. บอกว่าสิ่งที่ท่านอดไวตาเนี่ยทรงทำก็คือท่านเนี่ยทำการรับใช้พระบาทรูปดอกบัวของพระองค์เจ้าใจตญะและนั่นก็เป็น Vaishnavas never disrespect Sri Advaita Prabhu. They know that Sri Advaita Prabhu is conversant with the teachings of Lord Caitanya and accept him as Lord Vishnu. สาวผู้บริสุทธิ์เนี่ยไม่เคยที่จะไม่ยอมรับอดไวตประภูเพราะพวกท่านเนี่ยรู้ดีว่าท่านอดไวตประภูเนี่ย These are two Prabhus serving the lotus feet of Mahaprabhu. Those who have firm faith in this statement do not consider Advaita Prabhu on the same level as his unfortunate, ignorant followers. เพราะว่ามี one of them เพราะหนึ่งในนั้นเนี่ยมหาประภูเนี่ยก็มีประภูสองประภูคนหนึ่งก็คือบูชาพระบาทรูปดอกบัวของมหาประภู
ใครที่มีความศรัทธาอย่างแรงกล้าในท่านอัดไว้ตประบูเนี่ย If one disregards the statements of exalted devotees while serving Advaita, his service will not be pleasing. ถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยไม่ส่งเสริมการรับใช้ท่านอัดไว้แต่เนี่ยถึงการรับใช้นั้นเนี่ยจะไม่ถือว่าเป็นที่น่าพึงพอพระทัย Those who disrespect devotional service by serving Advaita in name only while disregarding the words of Caitanya devotees do not contribute to the well-being of this world. เพราะว่าสำหรับบุคคลที่บูชาท่านอัดไว้แต่ว่าไม่ยอมให้ความเคารพต่อการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยบุคคลนั้นเนี่ยก็ถือว่าท่านอัดไว้แต่เนี่ยจะไม่ยอมรับเขา Anyone who accepts Caitanya as the supreme controller of all controllers is an actual devotee of Advaita, and Advaita belongs to him. เพราะว่าใครก็แล้วแต่ที่ยอมรับพระองค์เจ้าใจตัญญะว่าเป็นผู้ควบคุมของผู้ควบคุมทั้งหลายเนี่ยบุคคลนั้นเนี่ยเป็นสาวกที่ท่านอัดไว้แต่เนี่ยยอมรับแล้วก็ Only those who accept Sri Chaitanya Dev as the worshipable Lord of Sri Advaita are actual devotees of Advaita Prabhu. Sri Advaita Prabhu accepts only their service, and those who are in the course of serving Sri Advaita consider Advaita as Vishnu and Sri Chaitanya as the daughter of Vishabhanu can never be accepted as real followers of Advaita. ว่าสำหรับบุคคลที่ยอมรับพระองค์เจ้าใจตัญญาแล้วก็บูชาท่านอัดไว้แต่เนี่ยอันนั้นเนี่ยถือว่าเป็นสาวกที่แท้จริงแล้วก็ที่ท่านอัดไว้แต่เนี่ยทรงยอมรับแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยอมรับการรับใช้ของท่านอัดไว้แต่แล้วก็รับใช้ท่านอัดไว้แต่ว่าไม่ยอมรับท่านว่าเป็นพระวิษณุแล้วก็คิดว่าสรีโกรจันดร์เนี่ยเป็นลูกของสรีวิชบานุเขาผู้นั้นเนี่ยจะไม่เป็นที่ยอมรับของท่านอัดไว้แต่ 50 years ago, such an abominable new philosophy was preached in the village of Shantipur. This philosophy was also spread to Kalana. And by following this philosophy, the inhabitants of that place went to hell. บอกว่าเมื่อ50 ปีที่แล้วเนี่ยท่านเนี่ยบอกว่าเป็นปรัชญาอันใหม่ที่หมู่บ้านซันติปูปรัชญานี้เนี่ยพูดกับคาลานาและโดยดังต่อไปนี้ The inexhaustible service of Advaita is useless for one who does not accept Gaurachandra as the Lord of everything. บอกว่าใครก็แล้วแต่ที่ทำการบอกว่าบุคคลที่ทำการบูชาท่านอัดไว้แต่เนี่ยมันเป็นอะไรที่สูญเปล่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไม่ยอมรับพระองค์เจ้าโกรสุนดรโกรจันทร์ว่าเป็นพระเจ้าสูงสุด The inexhaustible service of Advaita is useless. Shri Advaita Prabhu is Vishnu Tattva and Upadana, or material cause of the material elements. His service is imperishable.
But if one does not accept Advaita's worshipable Lord, Shri Gaurasundar, as the worshipful Lord of all, and commits offense by considering Advaita Prabhu as the worshipable Lord of Mahaprabhu, then all his service to Advaita becomes fruitless. บอกว่าท่านอดไวตาเนี่ยถึงแม้ว่าท่านเนี่ยจะเป็นวิชนุตัตตะนะคะแต่ว่าอุปาดานะหรือว่าเป็นแหล่งกำเนิดของโลกวัตถุเนี่ยแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่เนี่ยท่านเนี่ยก็จะไม่ยอมรับนะคะการที่ทุกคนเนี่ยมาไหว้บูชาท่านว่าเป็นพระวิษณุแบบนี้แต่ว่าท่านเนี่ยจะยอมรับบุคคลที่ยอมรับพระองค์เจ้าใจตัญญาว่าเป็นพระผู้เป็นเจ้าสูงสุด Abominable so-called servants of Advaita say that since Shri Gaura's devotees display the quality of unalloyed devotion to Mahaprabhu, they are opposed to the service of Advaita. In the Chaitanya Charitamrita, it is stated Shri Chaitanya Mahaprabhu was also the gardener, and as he poured the water of his mercy on the trees, all the branches and sub-branches grew day after day, and the trunk and the branches were watered. The branches and sub-branches spread lavishly, and the tree grew full with fruits and flowers. บอกว่าท่านอดไว้แต่นะคะท่านบอกว่าบุคคลที่ควรค่าแก่การบูชาเนี่ยก็คือมหาประบูแล้วก็ผู้ที่เป็นผู้รับใช้ของท่านอัดไว้แต่ทั้งหมดเนี่ยเขาเนี่ยเป็นผู้รับใช้ของท่านอัดไว้อันนี้งงนิดนึงแต่ก็คือพูดทำนองว่าแบบว่าควรที่จะยอมรับมหาประบูด้วยแล้วก็บุคคลนั้นเนี่ยจะเป็นที่ยอมรับของทั้งสองคน Now this basically is referring to, we read it, Advaita had 6 sons, and it said 3 of them became useless. ท่านอัดไว้มีลูกทั้งหมด6 คนแล้วก็3 คนเนี่ยใช้ไม่ได้ But they developed a big following, the supposed followers of Advaita, but they were teaching that Advaita is supreme, and Lord Chaitanya is like a servant of Advaita. แล้วก็แต่ว่าพวกเขาเนี่ยกลับกลายเป็นบุคคลที่สอนว่าท่านอัดไว้แต่เนี่ยเป็นพระผู้เป็นเจ้าสูงสุดแล้วก็พระองค์เจ้าใจตัญญาเนี่ยเป็นผู้รับใช้ของท่านไปสอนปรัชญาแบบนี้ At first, the followers of Advaita shared a single opinion. Later, they followed 2 different opinions as ordained by providence. Some of the disciples strictly accepted the orders of the Acharya, and others deviated, independently concocting their own opinions under the spell of Daivi Maya. The order of the spiritual master is the active principle in spiritual life. Anyone who disobeys the order of the spiritual master immediately becomes useless. Lord Chaitanya Mahaprabhu is the spiritual master of the 14 worlds, but you say that someone else is his spiritual master. That is not supported by any revealed scriptures. เนื่องจากลูกของท่านบางคนเนี่ยก็ไปสอนปรัชญาแบบนี้ว่าความจริงแล้วเนี่ยท่านเนี่ยเป็นเหนือกว่าพระองค์เจ้าใจตัญญาอะไรอย่างนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับการที่พวกเขาเนี่ยโดนเดวีมายาทำไอ้นี่ไปนะคะครอบงำไปเพราะความจริงแล้วเนี่ยคำสั่งนะคะคำสั่งของพระอาจารย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัติตามเมื่อใดก็แล้วแต่ที่เขาเนี่ยไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งของพระอาจารย์เนี่ยบุคคลผู้นั้นเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่ไร้ประโยชน์โดยทันทีแล้วก็มหาประบูเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระอาจารย์ของทั้ง14โลกเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ท
ตามคำสั่งที่นอกเหนือไปกว่านี้เนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่แล้ว This is not Advaita Acharya branch received the water supplied by the original gardener, Caitanya Mahaprabhu. In this way, the sub-branches were nourished, and their fruits and flowers grew luxuriantly. After the disappearance of Lord Chaitanya, some of the branches, for unfortunate reasons, deviated from his path. บอกว่าจากการที่เหมือนกับเราเนี่ยรดน้ำไปที่ต้นไม้เนี่ยมันก็จะทำให้กิ่งก้านสาขาของต้นไม้นั้นได้รับประโยชน์โดยธรรมชาติเหมือนกันจากการที่เราเนี่ยบูชาพระองค์เจ้ามหาประบุเนี่ยก็จะทำให้สาวกแล้วก็เราเทวดาและสิ่งมีชีวิตอื่นๆเนี่ยก็จะได้รับความสุขไปโดยปริยาย Some branches did not accept the original trunk that vitalized and maintained the entire tree. When they thus became ungrateful, the original trunk was angry at them. Thus, Lord Chaitanya did not sprinkle upon them the water of his mercy, and they gradually withered and died. A person without Krishna consciousness is no better than dry wood or a dead body. เพราะว่าเหมือนกันกับการรดน้ำถ้าเกิดว่ามีกิ่งก้านสาขาบอกว่าฉันเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับรากต้นไม้นี้ซะหน่อยอะไรแล้วก็เอาน้ำมาให้ฉันสิถ้าเกิดว่าเรารดน้ำไปแต่ที่ใบเนี่ยมันก็จะทำให้ต้นไม้นั้นเนี่ยตายลงเหมือนกันกับบุคคลที่พยายามหาความสุขจากการที่เขาเนี่ยไม่ได้มาปฏิบัติในการอุทิศตนเสียสละรับใช้ He's understood to be dead while living, and after death he's punishable by Yamaraj. Not only the misguided descendants of Advaita Acharya, but anyone who is against the cult of Lord Chaitanya Mahaprabhu should be considered an atheist, subject to be punished by Yamaraj. Be he a learned scholar, a great ascetic, a successful householder, or a famous sannyasi. One who is against the cult of Chaitanya Mahaprabhu is destined to suffer the punishment meted out by Yamaraj. ก็บุคคลประเภทนั้นเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่ตายแล้วถึงแม้ว่าเขามีชีวิตอยู่เราก็จะถือว่าเขาเนี่ยตายแล้วและเมื่อเขาตายแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ไปไหนไกลนอกจากยมราชเนี่ยจะมาลักพาตัวเขาไปเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อบุคคลยังมีชีวิตอยู่จึงต้องพยายามใช้ปัญญาในการเลือกวิธีปฏิบัติเพื่อพัฒนาตนเองไปสู่โลกที่สูงกว่าแล้วก็ไปในทางที่ถูกต้องตามคำแนะนำของท่านอาจไว้แต่ที่มีไว้เพราะท่านเนี่ยเป็นสาวกผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็จากพระเมตตาของท่านเนี่ยก็จะทำให้ผู้ที่ปฏิบัติตามหลักของตามรอยเท้าของพระองค์เจ้ามหาประบูเนี่ยสามารถได้รับพระบาทของพระองค์เป็นที่พึ่งได้ Descendants of Advaita who accepted the path of Achyutananda, his son, were all great devotees. By the mercy of Advaita Acharya, the devotees who strictly followed the path of Chaitanya Mahaprabhu attained the shelter of Lord Chaitanya's lotus feet without difficulty. บอกว่าบุคคลที่ปฏิบัติอย่างจริงจังในวิธีทางของพระองค์เจ้าเจตญมหาประบูเนี่ยที่ท่านแนะนำไว้บุคคลผู้นั้นจะได้รับพระรูปดอกบัวของพระองค์เนี่ยเป็นที่พึ่งโดยไม่ยาก Okay, we'll stop there. You notice it doesn't say much about those who didn't follow. It doesn't give details of what they did and everything. Just the basic idea, because Vaishnava Acharyas, they don't want to preserve the bogus teachings and all the terrible things. They want to preserve the good stuff. In modern day, it'll be criticized. Why don't you just talk about all the trouble and all the bad things? Be honest. No, because that's not the real thing. The real thing is Krishna. That we're trying to connect people to Krishna. เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราสามารถเห็นได้ว่าจะพูดถึงบุคคลที่ปฏิบัติได้ถูกต้องมากกว่าว่าเขาเนี่ยจะได้ผลอะไรจะได้ไปไหนต่อเพราะว่าการสอนของเราเนี่ยเราจะไม่ค่อยเน้นกับในการพูดถึงคนที่
ไม่ได้ปฏิบัติว่าเขาจะได้เจอกับอะไร แต่เราจะพูดถึงคนที่ปฏิบัติมากกว่าว่าจะได้ไงอันนี้เนี่ยเป็นหลักการสอนของพวกอาจารย์ของเรานะคะ Okay, so finished and wow, thank you so many. And maybe this is a better time. Yes, even I feel Seems like, more people can show up. maybe we can change it to this time. Yeah, make it regular. That's Everyone. easy. Okay. It's easier for me. Yes. Madhava Priya, Sharanagati also, all dressed up, and Huawei, and Nitai Ram, Prem with his baby. Yeah, very good. And Madhava Pavani is always there, and she is always there, and Archana is always there. Subhadra Jai. Subhadra, is your business going okay now again? Not too bad. Okay, and Priya TP, who's that? All right, thank you very much. It's also on my YouTube channel and Facebook, so thank you very much. Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare